Emeni. Ni gole cake mai. Aleluya. Ni vunau mada vei keimami. Aleluya. Praise the Lord. Aleluya. Vakabauta ni tiko vakaidina i ke na Kalou ena bogi vinaka edaidai. Kau kila ni Kalou e sega ni dau tiko vakaveitalia. Na vanua e tiko kina o koya baleta ni so e gadrevi tiko me ra na sereki ka ra na vakabulai ena yakavi vinaka edaidai. Au doka, au rokova na Kalou ena bogi nikua, ni rawa ni keitou tiko vakamatavuvale. Praise the Lord. Ka ni rarawa ni sa liu sobu o Radini ena yakavi vinaka nikua. Ia mani keitou tiko vakaveitamani me keitou na mai lotu ni bera ni keitou na qai lesu sobu tale tiko. Vakavinavinaka vakalevu vua na italatala qase i Nadi ena vuku ni nona veivakabauti, na kena soli tiko na galala ni veivakadonui me na mai noqu ilesilesi tiko na yakavi edaidai meu mai vunautaka na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Au tukuna tale ni kalougata na isoqosoqo lotu i Nadi ni tiko vata kei kemuni e dua na tamata ni Kalou e lomana na Kalou. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka nikua kau vakabauta ni Kalou ena vinakata me na vosa vei keda ena yakavi edaidai ena vuku ni gauna eda sa tiko kina oqo. Ena vuku ni bula e dodonu meda na bula tiko kina. Praise the Lord. Au sa vinakata meu vakavinavinakataka tale ga na nomuni bula na isoqosoqo lotu vinaka i Nadi ena vuku ni nomuni dau cakacaka vagugumatua. Praise the Lord. E kilai tu i Viti na isoqosoqo lotu oqo ena vuku ni bula ni dau cakacaka vakaukauwa, bula ni veiqaravi kei na kena dau tokoni tu na cakacaka ni Kalou. Kau vinakata meu vakavinavinakataka tale tiko ga na Kalou mai na teveli ni veiqaravi ni veivakalotutaki Viti, na General Mission Office. Vinaka vakalevu na kena tokoni tiko na cakacaka ni Turaga. Praise the Lord. Ka vinaka edaidai ni da duri cake tiko ga, kau na sureti keda meda na raica vata na noda lesoni ena Filipai na wase e 2 mai na tikina e 19. Philippians chapter 2, verse 19 to verse 22. Filipai wase e 2 mai na tikina e 19 me yacova na tikina e 22. We so blessed that we have our brothers and sisters from Tonga with us tonight. Hallelujah. Filipai 2:19 kei na 22. Vaqo na kena rorogo. Ia kau sa vakanuinui vua na Turaga ko Jisu, ni sa voleka na noqu italatala, na noqu talai Timoci vei kemudou, me vakacegui tale ga, niu sa kila na nomudou tiko. Ni sa sega e dua sa tiko vei au sa yalo vata kaya, me dau nanuma na nomudou ka ena lomadina. Ni ra sa vakasaqara na nodra ko ira kece ga, ka segai na ka nei Jisu Karisito. Ia dou sa kilai koya ni sa vakatovolei, ni sa vaka na gone vei tamana, sa dau cakacaka vata kei au ena itukutuku vinaka. Aleluya. Au na sureti keda meda na lade sara na 26 kei na 27. Ni sa gu yani vei kemudou kece ga, a sa rarawa na yalona ni dou a rogoca sa tauvimate ko koya. E dina ga sa tauvimate ka sa voleka ni ciba. Ia ka sa yalovinaka vei koya na Kalou, a sega wale ga vei koya, vei au tale ga, de vakaikuritaki na noqu rarawa ena dua tale na ka rarawa. Praise the Lord. E ka vinaka nikua na vinakata meu na veiwasei vei keda, se na via vunau vakalekaleka vei keda ena iulutaga oqo, na yalo e tautauvata. Praise the Lord. Se na kena vavalagi beka, like-minded passion. Praise the Lord. Hallelujah. Ni sureti keda meda na cuva sobu mada na masu ena bogi vinaka nikua. Turaga Jisu na neimami Kalou, vinaka vakalevu na kena wiliki vei keimami na nomuni vosa. Vinaka vakalevu Tamaqu na nomuni sa tiko vakaidina ena vanua oqo. Keimami sa cabora na yaua ni rogo vosa ni Kalou vei kemuni. Mo ni mai tiko maliwai keimami na ilumu ni nomuni vosa, na kena ivakavakadewa donu mai vei kemuni ni lumuta, ni sereka na neimami Kalou, ni vauca na yalo ni veivakasosataki ena bogi edaidai. Ni vakataudeitaka na lomamuni na cakacaka mana, na veivakurabuitaki, me na yaco na bula, me na yaco na qaqa ena bogi vinaka nikua. Ni vosa vei keimami, me caka vei keimami vuravura na lomamuni sa caka tiko mai lomalagi. Nomuni suai ni qele o ni na vakayagataka na bogi daidai. Ni lumuta me na vakavakadewataka na nomuni lewa na Kalou. Masu na kaukauwa ni yacamuni Jisu na iVakabula dina e duadua ga. Aleluya. Sureti keda meda na dabe sobu tale ena bogi vinaka edaidai. Aleluya. Malaude tiko na yaloda na veika eda vakila. Emeni. Kau vakabauta ni sa tekivu toso tiko na gauna, sa tukuni koya tiko mai o gauna ena vuku ni veika sa yacova tiko na noda vuravura ena ivakataotioti ni gauna oqo. Praise the Lord. Sa veiveisau tiko mai na draki, sa tatakelokelo tiko mai na bula, na veika tatamosamosa na kena rorogo. Emeni. Sa da sarava ka da vakadinadinataka na yavala tiko ni vuravura nikua, sa tukuna tiko na nona sa voleka ni lesu mai na Kalou. Aleluya. Ia au vinakata meu na vosa kei na isoqosoqo lotu ena bogi vinaka edaidai, meu na bolea e dua na yalo ena bogi nikua. Aleluya. Eda wilika tiko nikua e dua na italanoa na nona volavola toka o Paula ena nona sa tiko vakavesu mai Efeso, ena nona volavola tiko o koya kei na isoqosoqo lotu mai Filipai, ena gauna sa rogoca tiko kina o koya na leqa sa yaco tiko mai Filipai. Praise the Lord. Sa qai tukuna o koya ni au sa gagadre sara meu yaco yani keri. Emeni. Ia leqa au sa na sega ni rawa niu yaco yani. Praise the Lord. Ia sa tiko ga oqo o Timoci, koya au na talai koya yani vei kemudou. E dua au rawa ni tukuna ni tautauvata na yaloi keirau. Aleluya. Tukuna o koya, au sa vakanuinui vua na Turaga ko Jisu ni na noqu talai Timoci vei kemudou me vakacegui tale ga niu sa kila na nomudou tiko. Praise the Lord. Sa qai vakasamataka tiko na gauna e vosa tiko kina vei au na Kalou na lesoni qo. Sa qai dua tiko na ka na mosi ni yaloqu na noqu vakasamataka tiko na gauna oya. Se cava na vuna e tukuna kina o Paula niu sa vakasaqara tiko e dua, au sega ni kunea e dua. Emeni. Tukuna o koya ni sa sega ni dua e tiko kei au ko keirau sa yalovata. Emeni. Me dau nanuma na nomudou ka ena loma dina, koya me dau mositi kemudou. Ko e dua me kila na kena bibi na nomudou qaravi. Baleta o ira kece era tiko oqo, au raica tiko na nodra bula, tukuna o Paula, era sa dau qara tiko ga na ka me nodra. Sa sega na ka me nei Jisu. Niu veitalanoa ena cakacaka ni Kalou, tukuna o Paula, au vaqara e dua ko e tautauvata na yaloi keirau, ko e tautauvata na ivakarau ni neirau bula ni cakava na cakacaka ni Kalou. Au sa vinakata meu veibolei tiko nikua i Nadi ena bogi nikua. Kevaka e tiko e dua i ke e tautauvata tiko na yaloda ena vuku ni cakacaka ni Kalou. Praise the Lord. Kevaka e so na tamata e tiko i ke, era kila na cava na mosi ni cakacaka ni Kalou. Era kila na cava na bibi ni cakacaka ni Kalou. They understand the value of the ministry. They understand the pain and the suffering of the ministry. Tukuna o Paula, au sega ni rawa niu tala vakaveitalia na tamata. E dua ga oqo sa prove-taka tiko o Timoci. Tukuna o koya o Timoci, na nona lako yani oqo vei kemudou, karua ga ni lako tiko yani o Paula. Dina ni tiko vavosa o Paula, ia so na nona production sa na vakarau lako yani oqo. O Timoci oqo, koya dau tokoni au tu ga ni tukutuku, keirau lala vata. Oqo na noqu itokani ni valu ena kosipeli oqo. Na ka au lako curuma, o koya tale ga e lako curuma. Na ka e dau mosita o yau, o koya tale ga e mosita. Na ka au dau soli au kina, o koya tale ga dau soli koya kina. Na nomudou lomani me vakaidina, o koya tale ga e kila. E na vuna e doudou kina, e vakacegu na yaloqu meu talai koya yani. Baleta au kila o koya e kauwaitaki kemudou me vaka tale ga noqu kauwaitaki kemudou. Da vakasausau mada vua na Kalou nikua. Haleluya. Haleluya. Tukuna o Pita ena karua ni Pita 1:1. O yau o Saimoni Pita, Na italatala kei na iapositolo i Jisu Karisito. Vei ira era rawata na vakabauta talei, sa tautauvata kei na neitou ena yalododonu ni noda Kalou ko Jisu Karisito na iVakabula. Tukuna o Pita, o yau nodratou italatala ga, o koya sa tautauvata na neitou vakabauta. Praise the Lord. Praise the Lord. Ena rawarawa na cakacaka ni da yalovata. Praise the Lord. Praise the Lord. Tukuna o Paula, ena vinaka na cakacaka ni tautauvata tiko na ivakarau ni yalodaru ena kosipeli qo. Hallelujah. Praise the Lord. Tukuna o koya, qo e vaka ga na luvequ. Emeni. Rau sega ni veitamani vakalewe vakadra. Tukuna o koya e vaka ga na luvequ o koya ena vuku ni tukutuku vinaka. Kena ibalebale o rau sa veimuri tu ga. Emeni. Ko na ivosavosa ya, like father, like son. Rau sega ni veitamani vakalewe vakadra. Ena vuku ni kosipeli qo, rau vaka ga na veitamani. Ka ga e cakava o tata, e cakava o luvena. Ivakarau ga ni yalo ni tamana e tiko tale ga vei luvena. E a na ka au sa vinakata meu bolea kina e dua na yalo na bogi nikua. Vakacava na ivakarau ni yalo tiko qori? E tautauvata kei na ivakarau ni yalo e caka tiko kina na veiqaravi na bogi edaidai, se duidui tiko na yakavi vinaka nikua? Tukuna o Paula, niu veiraiyaki na loma ni soqosoqo lotu qo, o ira qo era sa qara ga na ka me nodra. Era sa sega ni qara na ka me nei Jisu. E vaka e karua tiko ni ka o Jisu. E vaka e katolu tiko ni ka o Jisu. Au sa mosi na yaloqu niu raica tiko na ivakarau ni nomudou bula. Kemudou gadreva e dua na dau ni veiqaravi. Koya e mosita na yalomudou. Koya kila na ivakarau ni nomudou bula. Koya e rawa ni masulaki kemudou. Koya e rawa ni cakava na ka me talave kina na bula vua na Kalou. Aleluya. Gauna sa mate kina o Mosese, tukuna na iVolatabu sa tu cake o Josua me sa kauti ira na Isireli ki na vanua yalataki. Sa sega tale ni qai cawiri qo na loma ni lekutu. Aleluya. Aleluya. Baleta na cava? Baleta o Mosese sa sauma kece mai na isau ya. O Josua qai basika yani me lai veiliutaki, a sega tale ni qai lesu tale o koya na loma ni wilderness. Ko nona basika ga yani sa kauti ira sara i vei? A promised land sara ga. Amen. Baleta ko na mosi ni qavokavoka, kei na mosi ni ulu, kei na veigauna dredre ena 40 na yabaki sa sotava kece mai o Mosese. Praise the Lord. Ia au vakavinavinaka ni toka yani liu o Mosese, o Josua e toka yani muri. E vakamuri Mosese toka ga. Praise the Lord. Ni cabe cake o Mosese ena ulunivanua, e cabe tale tu ga o Josua ena ulunivanua. Ni gauna e sega kina o Mosese, e sega tale ga o Josua. Ni ra bea o ira ya, ni lako mai o ratou na tini, o ratou kaya e sega ni rawa. E lako mai o Josua, e tukuna o koya, e rawa vakavinaka. We are well able to possess the land. Baleta ni cava? E tautauvata tiko na vakarau ni yalodrau. E kila tiko o Josua na cava e tiko e yalo i Mosese. E kila tiko o Josua na mosi e tiko vei Mosese. E kila tiko o Josua na cava na tatadra e tiko vei Mosese. E kila tiko o Josua na cava e vinakata na Kalou, koya e kacivi Mosese kina. Tukuna o koya, Mosese, au na tiko e yasamu. Mai mate tu o Mosese, bera tu ni fulfill na vosa ni yalayala. Tukuna o Josua, I'm here to fulfill it. I'll continue where he left off the journey with God. Praise the Lord. Au vinakata meu na bolei keda na tiko ni soqosoqo lotu i Nadi nikua. Dua na ka na tatadra levu sa tiko vei na nomudou italatala. Dua na ka na vision sa tiko vua. Praise the Lord. Dua na ka na yavavala tiko ni Yalo ni Kalou sa tiko qo vua. Ia na taro via tarogi keda, e vakacava na ivakarau ni yalo e tiko tale ga qori se sega? Praise the Lord. E rawa ni da cakacaka vata se sega? E na taro e tarogi tiko. Can we sacrifice for God? Aleluya. Qai vaqo na ka tukuna o Paula. O koya tauvimate. Voleka sara ga ni ciba. Sa loloma vakalevu na Kalou qai vakabulai koya. Baleta me rawa ni vakabulai koya na Kalou, baleta o yau tale ga meu kakua ni rarawa. Kena ibalebale e mosi tale ga vei Paula na tauvimate nei Timoci. Baleta ni kila o Paula, qo e dua tale ga na tamata ko e move the mission tiko. E dredre tiko ni kunea na kaliba ni tamata vaqo. Ni gauna e vakabulai koya kina na Kalou, sega wale ga ni baleti koya, e baleti au tale ga. Amen. Kila so vei keda tiko ni da dau tauvimate, dau tukuna tale vei keda na noda italatala, rau tiko vinaka. Sivia nomu vadrecike, tamata talaidredre. E sotavi iko vinaka nomu dau vadrecike. E? Ia so ni qai tauvimate, o talatala sa tukia sara ga na iserau ni Kalou. Amen. Praise the Lord. E so ni ra tatau me ra mai kerea nodra vola ni release. E totolo ga nona saini o talatala me release. Praise the Lord. E so ni mai vakaraitaka ni sa varau toso, e dredre sara ga vei talatala me vakaiotaka na toso ya. Baleta e kila tu o talatala na ivakarau ni yalona ena vuku ni cakacaka. E kila tu na nona italatala, o koya oqo e toboka tiko na tatadra kei na raivotu e rawa kina ni tosoi kina na cakacaka ni Kalou. Aleluya. Tukuna o Paula, sa gu yani vei kemudou kece ga. Emeni. Sa rarawa na yalona. Aleluya. Ni sega ni yaco rawa yani. Tukuna o koya, for I have no man like-minded. This is the definition that Paul has about Timothy. I'm talking about the great apostle Paul. Amen. Tukuna o koya, this man, he's my fellow helpers in the gospel, have the same zeal and affectionate concern for your prosperity in every respect as he has. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Sa sagai tiko me toso me rabailevu na cakacaka i Viti. Emeni. Ena sega ni toso na cakacaka i Viti kevaka eda na sega ni toboka na ivakarau ni yalo e tiko vei ira na noda iliuliu. We can never be that vessel that God gonna use to profit the kingdom if we don't possess the same passion as our leaders have. Hallelujah. E yavalati au tiko na Yalo ni Kalou meu tukuna i Nadi nikua. Ni ra sa vakila tiko na tamada vakayalo kei na noda iliuliu na bibi ni colacola. Era tagi, era votugu, era valu, era bale, era duri, era tauvimate, era bula tale. Baleta sa sega so na icaba vinaka ni kosipeli. Praise the Lord. Praise the Lord. Sa sega so na icaba vinaka ni cakacaka. Me nodra itokani vinaka ni valu. O ira era dau vukei ira ena nodra gauna ni rarawa kei na nodra gauna ni dravudravua. I wanna challenge someone tonight. Who do you want to identify yourself with? Who is your role model tonight? Who is your hero? Who is your inspiration in the gospel, in the ministry, in your life? Who you are liking yourself with? Biuta tiko vei au na Yalo ni Kalou, you will never be used mightily in the ministry or in the kingdom of God. Firstly, if you don't possess the same passion as your pastor possess. The burden that your leaders or fathers in the Lord have. You need to possess and be obsessed with vision and burden and passion and desire that your pastor have. Au dua tu ga noqu hero i vuravura oqo. Ena tamaqu. Sega ni tamata rawarawa. Keirau sega tale ga ni dau veivinakati vakalevu. Baleta dau levu na neirau veicudruvi. Keirau dau veivosataki vakaukauwa. Ena gauna au sa tekivu matua mai kina na noqu bula ni kila na Kalou. Au sa qai tekivu meu kila, meu understand-taka Na cava na vuna o ira va tu kina vaya? Praise the Lord. Au sa qai saga meu biuti au yani, meu toboka na ka e tiko vei ira, meu talairawarawa tu mada ga na ka kece era vinakata. Even though I don't understand it, I was trying my very best to understand their passion. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Au kila na cava na dredre. Au kila na cava na susu ena dela ni sega na ka. Ni dou rogoca vakalevu, ni dou tukuni yalo tiko na nomudou italatala na nodra gauna ni tauyavu. Emeni. Sega na ka, era kana kai, era kana maqo. Praise the Lord. E na ka tale ga au vakadinadinataka. Amen. E dua na ka e biligi ira tu. Ka ni vakarau ni yalo e tiko vei ira. Koya rau veidomoni tiko kei na Kalou. Koya se mate tiko kina o lomalagi, vuravura. Koya e basika tiko kina na ilumu, na iserau, na veika e sega ni solia o vuravura. Na veika e vakatakatai tiko kina na bula vakayalo. E rai kina na mataboko, era duri na tauvimate, era vakabulai na tamata, e viko tiko na cagi ni Yalo Tabu, baleta e dua na veisemati e caka tiko vua na Kalou. Praise the Lord. Nikua na tamata sa mai marautaka tiko ga na blessing. Tamata sa mai marautaka tiko ga na privilege. Tamata sa mai marautaka tiko ga na benefit kece ko sa sovaraka tiko mai na Kalou. Sa sega ni bau semati koya na tamata na vanua e tiko kina na isema vua na Kalou. Praise the Lord. Praise the Lord. Gauna sa katakata tiko kina na ivalu, sa duri tu o Mosese, sa laveta tu na ligana, sa valu tiko o Josua. Tukuna na iVola Tabu ni gauna ga e lako sobu kina na liga i Mosese, era druka na ivalu o ira na Isireli. Gauna ga e lako cake tale kina na liga i Mosese, era sa baci qaqa tale o Josua kei ira na mataivalu. Sarasara toka o Eroni kei Uri, rau sarava tiko i rua na iyaloyalo. Ni gauna e lutu kina na liga, e lako sobu na ivalu. Ni gauna e lave kina na liga, e lako cake na ivalu. Rau tukuna, o kedaru me daru sema i vei? Daru sema vei Josua se daru sema vei Mosese? Ena gauna rau dikeva kina na iyaloyalo, rau qai kila na qaqa e sega ni tiko na iseleiwau ni Josua, e tiko ena liga i Mosese. We need to connect ourselves to our leaders. Praise the Lord. Tukuna na iVola Tabu, rau kauta yani e dua na vatu, rau vakadaberi Mosese vakavinaka. Rau dua na mawi, rau dua na matau, rau laveta cake na ligana me yacova ni qaqa na ivalu na matanitu o Isireli. I wanna challenge the church. We need to connect ourselves to our leaders. We need to connect ourselves to their passion. We need to connect ourselves to their sacrifice. Emeni. Emeni. Sega ni tiko na liga ni seleiwau i Josua, e tiko na liga i Mosese. If you raise that hands, you will feel the outflow of heaven come raining down to us tonight. Hallelujah. And I want to remind the church today that hand is getting heavy. That hand is getting heavy. It starts to coming down slowly. It starts to coming down slowly because of the burden, because of pain, because of passion. If only we can be so sensitive in the spirit and know we were to connect ourselves in the ministry. A rauta na sema vakaveitalia. Sema ga na vanua dodonu mo sema kina. A rauta na talanoa vakaveitalia. Talanoa ga na vanua dodonu mo talanoa kina. Sa rauta na masu vakaveitalia. Masu ga na vanua dodonu mo masu kina. A rauta na soli vakaveitalia. Soli ga na vanua e dodonu mo soli kina. Praise the Lord. Praise the Lord. A like-minded passion. Na yalo e tautauvata. Hallelujah. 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 Tukuna o Paula vei iratou mai Filipai, baleti Timoci, I have approved him. Sa recommend-taki koya sara ga mai o Bishop Paul. Ko qori sa, au sa approve-taki koya. Dou kua ni leqataka na nona lako yani. Kevaka dou kila na powerful ni noqu ministry, Koya e lako tiko yani qori, e dua tale ga na Paula naba rua. Emeni. Dina niu sini yaco yani, io Timoci sa lako yani qori. Ena cakava o koya na ka vaka sara ga au dau cakava. Baleta na cava? E tautauvata tiko na ivakarau ni yalo i keirau. We have the same passion. We have the same vision. We have the same love for the ministry. Haleluya. Tarogi tacimu mada, vakacava na ivakarau ni yalo tiko qori? Haleluya. Tukuna na Luke 22 mai na tikina e 53 kei na 54. Ena gauna sa kau kina vakavesu na Turaga. Praise the Lord. A sa tiko o koya ena valenisoro. Emeni. Sa kauti koya bete levu. Tukuna na iVolatabu sa muri ko Pita. Praise the Lord. A sa muri ko Pita. Ia sa muri ga vakayawa. Haleluya. Dina ni muri o Pita, e muri tu vakayawa. Sini kabita o koya na kauveilatai ya. Sini kabita o koya na mosi ya. Sini kabita o koya ko na veibeitaki vakailasu ya. E muri tiko, e muri tiko vakayawa. Haleluya. O vinakata mo tukuna vei tacimu nikua, tukuna vua, kabi mai. Praise the Lord. Tukuna vua, kabi mai mo vakila mada na cava e sotavi tiko qo. Haleluya. Ni o na kabi mai, ena oti na vosa vakalialia. Ni o na kabi mai, ena oti na vakaulubale. Ni o na kabi mai, ena oti na nomudou araneke tiko. Once you taste the sacrifice, you gonna give it all for Jesus. Haleluya. E dina e so e muri tiko, e muri wale qai muri vakayawa. Sega sara tu ga ni vakila o koya e dua na mosi. E sega sara tu ga ni vakila e dua na icolacola. E sega sara tu ga ni vakila e dua na ka dina me baleta na ilakolako eda lako tiko kina qo. Au sa via tukuna vei Pita na bogi nikua, kabi mai, kabi mai, kabi mai. Na kauveilatai qo ena gadreva na tabavu. Kauveilatai qo ena gadreva na ligamu. Emeni. Kakua ni qai mai faya tiko o Pita ena tabarou ni vale mai Jerusalemi. Ena gauna ni cola kauveilatai, e cake tiko, e cake tiko. Qai via mai kaukauwa tiko ga na ivunau. Au sa via tukuna vei iko Pita nikua, kabi mai, kabi mai, kabi mai. Na ilakolako qo, me daru na colata vata, me daru na valu vata, me daru na mosi vata, me daru na tagi vata, me daru na cakacaka vata. Hallelujah. Hallelujah. Handarabo satariaralabaha. Ikandorororobo sandalabahaya. Qai muri tiko o Josua. Sa miriki koya tiko mai na ilumu. Koya tarai Mosese mai Saineai. Sa tarai koya e so na ka kaukauwa. Sa curumi koya e so na ka kaukauwa. Qai yali o Mosese, sa vosa na Kalou. Josua, tu cake. Na ka ena sini vakaotia na nomu iliuliu, o iko na qai vakaotia. Praise the Lord. Tukuna o Jisu vei iratou na nona tisaipeli, ena levu cake na ka dou na cakava vei au. Greater things you will do than I. That is the best thing when you follow God in all circumstances. Despite the situation, you're gonna say, "God, I'm here to stay. I'm here to stay. No matter what, I'm with you all the way through." Emeni. Au sa rogoci e talatala sa tukuna tiko o koya nikua. So vei ira na youth laga sara tiko na gauna ni keba. So sa dreti ira tiko ke. Au sa via tukuna vei kemuni, kabi mai. Kua ni qai via lai ladelade qo ni keba, ladelade rawa qo. Emeni. Kakua ni qai lai nomu wale ga na ivotavota, sauma rawa na kena isau. Na malemaleka ni lotu qo, ni o sauma tiko na isau ni nomu lotu. Lako mai o Arauna sa tukuna vei Tevita, e free vei iko na butu sila me nomu vanua ni vakacabo isoro, e free vei iko na buka, e free vei iko na bulumakau. Baleta o iko na tui, cakava na ka iko via cakava vua na Kalou. Tukuna o Tevita, ei Arauna, e rawa vakacava niu kauta vua na Kalou e dua na ka E sega na kena ivoli. How can I bring God something that cost me nothing? I need to pay. It has to cost me. It has to cost me. E dua na ka meu na vakila, na ka meu kauta mai vua na Kalou. Me tiko kina na mosi, me tiko kina na oca, me tiko kina na rarawa, me tiko kina na kaukauwa. It has value before God. Aleluya. Tukuna vei tacimu, sa rauta na lotu free. Aleluya. So nikua ni ofa vua Arauna, e speaking tongue sara ga o koya. E tukuna sara o koya, hallelujah. Gonna bless you. Hey, you wanna bring God something? Bring God what cost you something. You can't bring God what cost you nothing, but what cost you something. Aleluya. Tukuni mai ladelade i loma qo. Aleluya. Tou raica na vanua e tiko kina na cakacaka. Tou raica na vanua e tiko kina na mosi. Tou raica na vanua e tiko kina na icolacola. Tou semati kedatou i kea. Na vanua e bibi tiko kina na icolacola, semati kedatou i kea. Na vanua e kara tiko kina na ivalu, lako yani kina. Na vanua e mosimosi tiko kina itosotoso, cikimaki iko yani kina. Tukuna mada vua na nomu iliuliu, I'm here to fight the battle with you. You are not alone in this battle. I'm your companion. I'm here for something great. Mo qai mai lade na Siga Tabu, sa lade vakaciriloloma. Mo qai blessing tiko ena Siga Tabu, sa blessing vakaciriloloma tiko. Baleta na cava? Sa saumi oti na kena isau. Sa vakilai oti na kena mosi. Sa vakilai oti na kena rarawa. You have something to praise God about. You have a testimony. You have a testimony. You have a witness. I know what I'm doing. I know the God that I'm serving. Emeni. Ni sega ni o vakila na mosi, o iko na mai duru masimu tu i loma qo. Ni o sega ni o vakila na bibi, o iko na mai dabe vakadinamati tiko i loma qo. O ira ko ra sotava toka na calidi kei na caroba kei na caca potupotu. Ni ra lako mai na Siga Tabu, they bring victory with them. They bring their shout with them. They bring their dance with them. They bring their song with them. Because they know, they understand the passion about the gospel. Kabi mai. Toso mai vavoleka. Kabi mai. Na gauna au sa mai digitaki kina meu liuliu ni mission. Veigauna ga keirau sota kei nomudou italatala na office, keitou vosataki tu ga na mission. Cava dou cava tiko na mission? Me caka na veivakalotutaki. Au sega ni vosa. Au sega ni rogoca tiko na ka lako mai gusuna, au raica tiko na ka lako tiko mai yalona. Baleta ni tou sa cava, tou sa cava tiko na mission. Me caka na veivakalotutaki. Sa vaka au dau soana tale tiko me keirau sota, baleta na dua ga na ka na tukuni tiko. A vakacava tiko na mission? Na veivakalotutaki dau me caka mai kea, dodonu me caka kea. Sa vakacava tiko na vanua ya, sa vakacava tiko na vanua ya. Vosa ya sa tukuna vei tacimu, au sa tilo kece tiko. Emeni. Tilo sara tiko ga vakaukauwa. Emeni. 2022 au sa tukuna vua na Kalou, Turaga, 2022, 1000 na yalo ena lesu vei kemuni. Au sega ni vinakata tale, baci lako tale na ovisa, baci karaci tale mai. E cava tou sa cava tiko na mission? Emeni. A tekivu na veivakalotutaki. A lako. Cakacaka mana ni Kalou. Emeni. A lako tu na papitaiso. Oti macawa dua, oti vula dua, oti vula rua, vula tolu. A tosotaki tiko ga na papitaiso. A tosotaki tiko ga na cakacaka mana. A tosotaki tiko ga na veivakabulabulataki. A toso tiko ga mai na tamata. Oti na 100, lai 200, lai 300, lai 400, lai 500, lai 600. Sa lako tiko ga na papitaiso. Sa lako tiko ga na lolo masu. Sa lako tiko ga na mission. Sa lako tiko ga na curuvale. Sa lako tiko ga na veimasulaki. Sa lako tiko ga na mission. Sa lako tiko ga na open air. Sa lako tiko ga na cakacaka. Baleta na cava? Sa vadugu tiko na utu ni yalodra na neimami iliuliu, ena neimami qavokavoka, ena utu ni yalo i keimami. Now we possess the passion. Now we gonna activate it. We gonna walk by faith, claiming all the unclaimed promises. And we know we are into the kingdom into such a time as this to bring to pass everything that's still yet to be fulfilled according to all the promises of the word of God. Au na sega ni mai wele tiko. Au na sega ni mai marau tiko ga i ke. Au na sega ni mai ladelade tiko ga i ke. Au via vakila na tatuki ni uto oya. Na cava na ka era vakila tiko? Na cava na tatadra? Na cava na raivotu? Baleta e dua na ka e tukutuku tiko mai vei au, na cakacaka me na toso. Vei conference ga, duri cake na noda general superintendent. Fiji is the harbor of the Pacific. Fiji is the harbor of the Pacific. Qai dua na gauna sa tukuni vei iratou na mission team, au sa oca na rogoca that Fiji is the harbor of the Pacific and Fiji is doing nothing about it. Yabaki sa oti sa vosa na Yalo ni Kalou, next year you will go regional. Vula o February na yabaki qo sa tadola o Niusiladi. O ratou sa volavola mai, send a mission team. Amen. Praise the Lord. Oti e lima na macawa sa lako na ilakolako i Toga. Amen. Oti e lima na macawa sa lako na ilakolako i Solomoni. Macawa mai qo sa na lako tiko na ilakolako i Australia na rua na community. Amen. Ya na community mai Melbourne Sunrise kei na community na loma ni Central Australia mai Alice Springs, nodra vanua na indigenous, ya na loma ni desert. Sa vinakati e va na community qo me outreach taki na loma ni rua na macawa. Sa ratou tukuna o ratou, keitou vinakata ga na mission team mai Viti. Emeni. Emeni. Vula o Okotova sa tukuna tiko na italatala mai Kiribati, talatala, 10 na yabaki na lotu i Kiribati, sega ni dua na mission team mai Viti se lako mai ke. Au cakava duadua tu na cakacaka for the last 10 years. Au tukuna vua, talatala, yabaki qo o liuliu sara ga ni mission sa na lako yani. Qo li lewa na balavu ni noqu tiko i keri, ka daru lako ga mai keri conference sara. Cava o tukuna tiko na bogi nikua? Like-minded person. Na yalo e tautauvata. Dodonu me tautauvata tiko na ivakarau ni yaloda na bogi nikua. Eda sega ni tiko i ke meda mai tarai ke na noda koro. O keda eda tiko na noda koro, koya sa yalataki, koya tara na Kalou. Eda mai tiko ga qo meda mai vakacibi valu, meda mai vakarewa drotini, meda tukuna vua na matamata ni koro mai Etesi, you have no power over the church of the living God. Praise the Lord. Vula sa oti keirau sa veitalanoa tiko kei na tamaqu, ratou sa vinakata tiko mai Papua New Guinea me lako yani. Au sa vaka sara qo vei koya, dua na ka mo vakasamataka. Iko sa 72. Na yago sa qasi mai. Katakata tiko na yalomu. Ena yagomu sa sini rau veiraurau tiko. Keitou lai cakava dua nona medical check, out mai nona medical check. Unfit for service. Vica na mate lelevu e tu vua. Au sa tukuna vua, na mate levu tu qori, sa via tukuna ga vei iko, sa vagauna na ka kece ga. Dua na gauna o se kaukauwa, dua na gauna qo sa malumu, sa dodonu mo vakasamataka vavinaka nomu vakatulewa ena vuku ni kosipeli. Keimami sa tiko qo na gone, me keimami cakava na cakacaka qori. Tukuna o koya, io, qai raica mada. Qai raica mada cava cakava na Kalou. Sa masu tiko ga. Emeni. Delay tiko na nona visa me yacova na gauna ka cabota kina e dua na ivalu mai na Enga Province. Kevaka o kemuni sema tiko na page ni talatala, biu tiko mai kina na prayer request ni 21 na valenilotu ni Penitiko e vakamai ena province ya. Rauta ni vitu na lewe ni lotu era vakamatei bulabula. Era sa dro kece na lewe ni lotu ya ena province mai Enga Province, me ra sa dro kece i Mount Hagen, Simbu region. Au sa tukuna sara vei na qase, prolong tiko na visa. Karua tale ni confirmation qo, sa tubu qo na tribal war. Kena ibalebale sa via kaya tiko vei iko, iko sega dodonu mo lako. Tukuna toka qo dua na ka, io, da raica mada, da masu mada, ke lewa ni Kalou. Vakalailai dua na siga sa qiri tiko o koya. Tukuna o koya sa approve na permit, sa approve na visa. Macawa mai qo au sa lako. Lako o koya na macawa dua, macawa rua. Sa qiritaki mai ni sa tauvimate, curu bibi valenibula, sega ni rawa sara tu ga ni yavala. Surgery-taki koya e dua na vuniwai mai Merika e tiko veiqaravi tiko vei ira na missionary. Ko na Enga Province tribe fight caka qo, vakavuna na nona vakau o superintendent mai Papua New Guinea i New Zealand. For safety. Lako o koya, e yaco yani talatala qase Pai. Amen. Lesu mai o koya i valenibula, sa keitou veitalanoa. Cava sa i rogo? Tukuna o koya, io, sa toso tiko vakamalua. Vakacava na tauvimate? Io, sa taura tiko so na pills, so na tablet. A caka tiko ga vakamalua na vuli mai Viti, au taura tiko ga dua na lesoni ke, au taura tiko e 10 na lesoni. Sa caka seminar wavoki tiko vei ira talatala, vei ira caka dua na conference, vei ira caka a lako mai na ituvatuva. O kaya, vakacava na bula? Tukuna o koya e toso tiko. Veigauna au masulaki koya kina, turu tiko na wai ni mataqu. Baleta au kila that old man always challenge me on every steps. Na veigauna au nanuma I'm doing something, but when I look at him, I'm doing nothing compared to what he's been through. Au sa qai tukuna tiko vei koya, I'm coming there slowly, but I will be there one day. Macawa sa oti sa ratou qiri mai, ei, dua na tamani vavarau sa lako tiko qo, dua na crusade levu ena caka na yabaki mai qo, ena caka tiko ena dua na rara ni qito, e dua na revival sa kacabote tiko qo ena dua na province qo, ratou sa vinakati iko mo mai vunau ena yabaki mai qo. Praise the Lord. Praise the Lord. Cava au tukuna tiko na bogi nikua? Au taroga tiko ga na ivakarau ni yalo e tiko qo vei keda. E tautauvata tiko na ivakarau ni yalo? Se levu era sa saga tiko ga na ka me baleti ira. Tukuna o Paula, e sa ra qara tiko ga na ka me nodra, sa sega na ka me nei Karisito. This is not our home. Qo sega ni noda koro. Eda na sega ni tiko vakadua i ke. Noda iyau e sega ni tiko i ke. Tukuna o Jisu, nomu iyau sa tiko mai lomalagi. Au ke qai kaya vei au na vosa yani, noqu iyau sa tu mai kea. Ka ni cava tale vei au na bini iyau i ke? Ka kece ga au rawata i ke sa lako ga vua na Kalou. Baleta na iyau sa tiko rawa mai kea. Tukuna o Jisu, iko lako ga mai, muri au. O sa vakaiyau tiko mai lomalagi. Tukuna na iVolatabu, sa vuki rubu na tamata oqo ni sa levu na nona iyau. Emeni. Au via challenge-taka tiko ga qo eso na Timoci na bogi nikua. Au via challenge-taka tiko ga eso na Joshua na bogi nikua. You have been too long where you are. You need to make a move. There has to be a progress in your ministry. Vakarau meu na tinia vei keda na bogi nikua. Hallelujah. Au na veigauna ga au raici ira na noda tauqase, I'm inspired. I don't need them to say something about God. But when I look into their eyes, I see passion. I see burden. I see sacrifice and pain and suffering for the kingdom of God. And I always say this to myself, I wanna be part of that. I wanna be part of that. I wanna be part of that. I'm gonna keep following their footstep, and I'm waiting for my opportunity. When my opportunity comes, I'm gonna take advantage of every opportunity because I know my calling. I know why God called me into His kingdom. I'm not here just to be an ordinary saint making numbers in the church. I'm here to make a difference. I'm here to make an impact in the spirit world. I'm here to be part of the burden, of the sacrifice, of the suffering, and of the pain about the gospel. Keitou qai a macawa lima ga mai Niusiladi. So na neitou timi sa tukuna, Tala, sa vakayakana ca mai na KFC qo. Vaka e cava, sa ko tailasa i vale. Cava ga mai vala. Emeni. Emeni. E? Praise the Lord. So keitou qai vula dua ga yanuyanu. Sa vuki kabi tu ga na talevoni. Au sa tukuna vua, taciqu, a vinaka ga mo tu ga yani ki vale. Emeni. Tu ga i kea, yagomu, e yalomu tiko ga mai nomudou vale. A cava ga mo mai valata tu i vunui, ko vakatubu rawa mo ivukivuki. Emeni. Keimami sa leqataka kina de ko rebo tu dua gauna batabata. Praise the Lord. Emeni. Emeni. A vaqo vei au na iliuliu ni youth i Viti. Tala, sa qai matai ni gauna qo bau biuta na vuvale me vitu na macawa. Sa bau mosimosi dina. Au lako mai vale, sa hug-taki au o Junior, sa tukuna vua, Talatala, don't go again. Rau sa veimuri wavoki tu ga kei Junior me yacova tiko mai qo. Nona vakila o Junior na mosi ni yali yasana o tamana. Emeni. Qai tukuna vua, taciqu, au lock tu mai Australia me 13 na vula. It was a lockdown for 13 months. And it was allowed by God. I was suffering to the breaking point. My pride was crushed into pieces. I was like a little baby, crying, fasting and praying. Ena gauna ya, tauyavu kina e vica ni soqosoqo lotu mai Melbourne, ko lai caka tiko kina qo na kena anniversary, ko keitou na lako kina macawa mai qo. Tukuna vaqo na italatala qase levu, for 30 years, God spoke to me that there should be a church in Sunraysia for 30 years. But I thank God now we have a church in Sunraysia. Because someone is paying the price. Because someone feel the pain and the suffering. Sa via vosa vei kedatou na cauravou momo qaqa tiko. E maumau o mu momo qaqa. Kevaka ko tavakila e dua meca. Amen. Praise the Lord. Na kena ivosavosataki beka vakavara dou raica tukuna, sa vaka e pufuta mai nodatou lotu. Emeni. Vaka tiko ko na danisi ya na two step, dua i liu qai rua i muri. Praise the Lord. E lailai nomu toso i liu, e levu ga nomu toso i muri. Dua ga meca lailai ko valata, ko mai kaya. Dua ga meca lailai ko sotava, ko mai kaya. Dua ga meca lailai e tarai iko, ko mai kaya. A cava ga mai vala. Praise the Lord. Au sa via tukuna vei dua na Timoci na bogi nikua that God call you into the kingdom. God will equip you. God will give you power. God will give you strength. God will give you anointing. God will give you all that has to take you to the next level. Hallelujah. Sureti keda meda tucake ena bogi nikua. Au na yavavala tiko ni Yalo ni Kalou ena loma ni macawa oqo. Sa baci velavela tiko vei au na tiko i vale. Au sa vakila ni Yalo ni Kalou so na vanua sa yavavala tiko kina. Sa dodonu meu tiko kina. Au sa vakila e so na ministry sa dodonu me yavavala tiko kina na utu ni Kalou. Au vaka au sega ni kidava tiko. I was not sensitive enough to the Spirit to be where the Spirit of the Lord wants me to be, because I didn't have that like-minded passion. When you have the passion, you will have the burden. And that burden will bring the vision come to pass. Because the burden will keep you going until the vision is fulfilled. When you have the burden, you will willing to say, "God, I'm willing to pay the price for the vision. I don't want only the vision. I want the vision to come to pass. I'm willing to whatever it takes." Keirau sa baci veitalanoa tiko kei Radini, sa baci varau qo dua na biubiu lima na macawa. Na lesu ga mai Australia, Kiribati, dua tale na veibiu va na macawa. Sa Noveba tale ni sa conference. A tukuna o koya, o iko baki keli, voleka ni o mu cakacaka tu ga lako, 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 lako. A tukuna vua, ia baleta ni kaya Kalou, dou sa rawata ga kaukaua, dou lako yani. Taka ko koya mo dou tiko vakadua. Tukuna o koya mo dou lako yani. Ni gauna iko na tiko kina vakadua, na kaukauwa ni yameyame ko caudre tu qori, e lai kama tale kina o tacimu. Amen. Tukuna vei tacimu, kabi mai. It's time to get closer. Let's feel after the suffering. Let's feel after the pain. Let's feel the burden. Hallelujah. Hallelujah. Kevaka iko dau vakasavuliga, au sa kerei iko, luve ni Kalou. Na ligamu na liga kaukauwa e bulia na Kalou mo cakava na cakacaka mana e veivakurabuitaki. You have a ministry inside of you that is unique by itself. No one can do better than what you have been anointed to do in the kingdom of God. Kakua ni veirairaici. Kua ni veiwaraki mo waraka e dua me toso qai toso. E yavalata na isolisoli ni Yalo Tabu sa tiko qori. Stir up that gift that is inside of you. We need to get the job done. Tukuna o Jisu, ni sa bogi ni vanua, sa sega ni dau ni qai caka na cakacaka. O yau meu cakacaka tiko me yacova niu sa vakaotia. Na ka e kacivi au kina na Kalou na bogi vinaka edaidai. Au vinakata na bogi nikua meda vutugu vata kei ira na noda iliuliu. Meda vutugu vata kei ira na noda italatala. Da vutugu vata kei ira na tamata ni Kalou. Ena vuku ni tatadra kei na raivotu ena vuku ni cakacaka. Ena sega tale ni dua na tosoya na cakacaka oqo. Sa tiko e ligadaru na luve ni Kalou tabu saka yani, daru sa lumuti ena iserau vakalou, ena kena isolisoli e soli, e vakaiotaka na Kalou baleta o iko sa tamata ni nona matanitu ena gauna oqo. I know I can do more than what I'm doing now. I'll give it a go the next time around. If I fail this time, I'll try one more time. If I miss my opportunity this time, I'll make sure I don't miss it the next time around. I'm gonna make an effort to be that man that my leaders can count on in situation like this. Na gauna dredre, lako curuma o Paula ena gauna tiko vakavesu mai Efeso. Tukuna o koya, e dua na noqu tamata o Timoci sa tiko oqori, keirau sa tautauvata. E rawa ni kila o koya na cava na ivakarau ni yalo me lomani kemudou kina. Au taro tiko i Nadi na bogi nikua. Ke sa na mani kau tani na nona bula na nomudou italatala. E vei tale e dua na talatala Neibuka me na cabeta na itutu ni veiliutaki ena bogi nikua? I'm challenging the church right now. Where is the Timothy? Where is the Timothy? I vei o Timoci na bogi nikua? I vei o Epafiro Taito? I vei? Tukuna o Paula, au sa sega ni kunea e dua me keirau yalo vata kaya. Baleta o ira oqo era sa qara ga na ka me nodra. Ia au vakavinavinaka ni tiko e Nadi eso na bogi nikua era kila na cava na bula ni cola kauveilatai. But I'm challenging those who always stand afar and just watching from the distance. I don't need your opinion. We need your hand. I don't need your ideas. I need your prayer. I need you by my side. Taciqu, loloma kei na masu sa lako tiko yani. Au sega ni gadreva nomu loloma kei na masu. Au gadrevi iko sara ga mo lako mai. Haraboho satalabakaya. Iako satolobo. Sandarararabaha. Iako tolobo ko sandalabaha. Iandarabaha sandalabahaya. Like-minded passion, like-minded passion, like-minded passion. Let's possess that like-minded passion. Na yalo me tautauvata na bogi nikua. I cannot do it if I don't possess that passion. Ilaisa, na cava iko vinakata vei au, Ilaisa? You've been following me all this time, I know. You are following me all this time for a reason. Now I'm gonna ask you the question. What do you want? Cava iko vinakata, Ilaisa? Au vakavinavinaka ni o Ilaisa sega ni kerea e dua na ka vakayago, se kerea e dua na ilavo, se kerea e dua na itutu se tiki ni qele. Tukuna o Ilaisa, na ivakarau ga ni yalo qori, vakaruataka vei au. I need a double portion of that spirit, Elijah. I want to stand on behalf of the nation of Israel. But I cannot do that without that spirit. I need a double portion of that spirit. Hallelujah. Au vinakata na bogi nikua meda na gadreva na rua na ivotavota ni yalo. Koya gadreva o Ilaisa vei Ilaija. Au raica tiko na nomudou theme ena itutu ni vunau. The year of double portion. Ia na taro via taroga, double portion of what? I want to have the double portion of the spirit of my pastor. I want a double portion of the anointing of my pastor. I want a double portion of passion of my pastor. I want to have a double portion of burden of my pastor. Ariadalabo shandalaba. Aleluya. Ni na sureti iratou tiko na matasere me na laga tiko vei keda na sere. Aleluya. Kevaka e rawa ni laga tale mada na sere eratou a laga tiko na iotioti ni gauna ena bogi vinaka edaidai. Na dredre e sega ni ka vou. Na mosi e sega ni ka vou. Na bibi e sega ni ka vou. Na oca e sega ni ka vou. Na tauvimate e sega ni ka vou. It is part of the package that we have to pay. It is the price. It is the suffering that bring to pass all the unclaimed promises. I just need the double portion of the Spirit. I just need the double portion of the Spirit. Elijah, I just need the double portion of the Spirit. Au vinakata meda masulaka na ivotavota ni yalo ya me noda na bogi vinaka edaidai. Mo dau vosota ni dau draki ca. Dua na siga ena maravu mai. Ke yalataka ni na veimaroroi. Ko vakabauta ga na nomu dredre na oti. Nomu dredre na oti mai. Veigauna buto e, veigauna buto ena takali kece. Haleluya. Noqu Kalou kei na nona vosa ena tudei. Haleluya. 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 Dua na siga ena maravu mai. Ena maravu mai dua na siga. Haleluya. Sataria ramo, sandalaba. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Trusting in God, trusting in God, when all else fails. Hallelujah. In the desert experience. Hallelujah. Masulaki mada. Holding my faith. Musu vua e dua e Jisu. Rau masu. vua e dua na tacimu. Vinakata mo na tara na ligana. Tukuna vua, taciqu. Daru na colata vata na icolacola. Daru na laveta na ligana na nona iliuliu. Ena bogi nikua. Nodaru Kalou kei na nona vosa ena tudei tu ga. Bogi nikua na vinakati keda kece na liga ni cakacaka na soqosoqo lotu i Nadi. Kevaka iko dau vunau vakaivola, vinakata mo na gole cake mai. Mo na mai masu vata kei na nomu italatala na bogi nikua. O na vinakata mo na kerea vua na Kalou. Ke rawa ni drodro mai eso na ka e tiko ya. Meu na veivuke na kena colati na ivua ni cakacaka ni tatadra. Ena vuku ni raivotu e tiko ena cakacaka i Viti ena bogi nikua. Au na vinakati keda kece na isoqosoqo lotu. Kevaka rawa ni na dodo mai na ligada ki na direction qo na vanua e masu tiko kina na noda italatala. For you I am praying. Vinakata meda na lagata vata na sere. For you I am praying. For you I am praying. Hallelujah. I am praying. Masu me yacova ni o vakila ni sa taluva mai vua na veika. For you I am praying. For you I am praying. For you I am praying. I'm praying for you, for you I am praying, for you I am praying, for you I am praying, for you. For you I'm praying, talatala. I am praying. For you I'm praying, my pastor. I'm praying for you. Vinakata mo na tagicaki nomu italatala vua na Kalou ena bogi nikua. For you I am praying. Jesus name. For you. Hallelujah. I am praying. Hallelujah. For you I am praying. For you. Hallelujah. I am praying. Hallelujah. I am praying. Hallelujah. For you I am praying. For you. For you. For you. I am praying. For you I pray. For you. Haleluya, vinakata mo ni na rogoci au na isoqosoqo lotu i Nadi ena bogi nikua. Qo sega wale ga ni nomudou talatala i Nadi. Qo na cina i Nadi. Ni gauna na boko kina na icina, ena buto o Nadi. And you cannot let that happen. You cannot, you can't afford to let that happen. I'm talking spiritually tonight. Au vinakata mo toboka na laini au vosa tiko kina na bogi nikua. Dua tani na ivunau vakarautaka mai na bogi edai. All of a sudden, the Spirit of God wants me to say this message. Qai moqe vaqo Tevita, sa berabera, sa qase. Sa rabalai koya na 2 hours pipinopi, sa davo i ra. Sa vakarau me vakamatei koya, tou ni Volatabu, qai lade mai o Apisai na tamata qaqa, qai vakamatei Isipipinopi. Pau! Qai lako koya qai tukuna vei Tevita, qo na iotioti ni gauna mo butuka na buca ni valu. Because you are the light of Israel. From now on, your mighty men will take all the battles. Sega ni levu na itukutuku kei Apisai e volai ni Volatabu, but hear the conclusion. Ko na conclusion ni vosa kei Apisai. He killed more giants than David. E kilai ga o Tevita, sega ni kilai o Apisai. Because David was anointed by God. And we need to make sure that anointed is protected. That's why David got mighty men that walk beside him day and night. O ira qo era lako. Ni via gunuva o koya na wai mai Jerusalemi, o ratou mai Peceliema, o ratou qo lako. O ratou rogoca ga, ratou toso, sega ni tukuni, e yavavala ga. Era yadra tu ga na ivalu, sa bote yani nodra yadra, kau mai na wai mai Peceliema, kau tale mai vei Tevita. He don't have to beg them, he just say the word. Why? Like-minded person. They are all on the same wavelength. Bogi nikua, e dua na ka levu na kacabote ena loma ni vanua oqo o Viti taucoko. It's going to spread out into the Pacific and into the regional. Ia na ka kece oqo ena vakatau tiko vei ira na ilumuti. How we connected well to them. Au vunautaka tiko vei ira na youth na iotioti ni bogi, there is only one anointing. You can't have two anointing on you. Ena dua ga na parofita Samuela ena lumuti iko. Ena sega ni rua. Tou veisautaka nikua na noda raici ira na tamata ni Kalou. This is a very special before God. We are today as a church because of them. Au sega ni laveta tiko nikua na tamata. Au laveta tiko nikua na vosa ni Kalou. I'm challenging us. I'm challenging us. I'm challenging us. Cakava na ka iko rawa ni cakava to the best of your ability. If you know you can do more, let's do more. Cakacaka tiko me yacova ni o sa tavutu. Qori na vanua o na qai sarava kina na cava ena cakava na Kalou. Vakalougatataki keda na Turaga na bogi nikua. Haleluya. Lave tale na liga ni vakavinavinaka. Cavuta tale mada dua na vosa ni vakavinavinaka vua na Kalou ena vuku ni nona vosa talei e vakananumi kina na noda bula ena yakavi ni siga nikua. Au vakabauta ni da tamata kalougata ni kena gauna ni vosa vei keda na Kalou ni vakananuma na noda bula. Koya e sega ni kacivi keda wale ga mai. Tu na duidui ni kaci e kacivi keda kina me baleta na noda cakacaka. Au vakabauta ena yakavi ni siga nikua vei keda i Nadi, eda na sega ni raica vakayawa. O na solia na nomu bula, o na solia na nomu gauna, o na solia na nomu iyau ena vuku ni veika e kacivi keda kina na Kalou ena vanua e kauti keda mai kina ena yakavi ni siga nikua. Au vakabauta ni da na suka i ke ena dua tani na rai ena kauti keda yani. Ena dua tani na vakanananu, ena dua tani na ivakarau ni nomu raica na kaci ni Kalou ki na noda bula. Baleta ni da tamata ni kena gauna. Ena yakavi ni siga nikua, da cuva mada na masu, da masu vua na Kalou, da vakavinavinakataka na nona vosa. Da vakavinavinakataka na nona tamata e musu ni Kalou vei keda. Ena yakavi vinaka ni siga nikua da kerea na Kalou me na solia tiko ga vei keda na yalo ni vosota, na yalo ni lomavinaka, na yalo qaqa ni tokona na nona cakacaka ena ivakataotioti ni gauna oqo. Me na vakasinaiti keda tiko ga ena nona kaukauwa. Turaga, keimami vakavinavinaka. Keimami laveta ka rokova na yacamuni, na nomuni vosa talei. Vakananumi kina na neimami bula ena yakavi vinaka ni siga nikua. Keimami rawa ni tukuna ni keimami tamata kalougata na neimami Kalou. Ni vakayadrati na mata ni yaloi keimami, me keimami kila na inaki ni nomuni a kauti keimami mai, kei na gauna keimami sa bula tiko kina ena ivakataotioti ni gauna oqo. Sa gadrevi ena yakavi ni siga nikua e dua na uri. Sa gadrevi e dua na ironi ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Keimami kerea na nomuni veilumuti ki na neimami bula ena yakavi vinaka ni siga nikua. Nomuni tamata e gusumuni vei keimami. Nona bula, nona matavuvale. Ni vakalougatataka, ni tuberi koya tiko ga. Vakalevutaki tiko na kaukauwa, na qaqa, na kena vakadewataki tiko na nomuni vosa. Salavata tiko kei koya na nomuni kaukauwa na Kalou, na vanua me na butuka, vanua me na talaraki kina na nomuni vosa, na noqu Kalou. Mo ni na salavata tiko kei koya, ni vakasukai keimami vata na nomuni loloma kei na nomuni vakacegu. Keimami cuva na masu ena vakavinavinaka ena yacamuni duadua ga Jisu, na neimami Kalou levu dina, dauloloma e duadua ga. Emeni, emeni. Lululu vei koya tiko e yasamu. Aleluya. Vakavinavinakataki koya na drau mai qaravi Kalou vata ena yakavi ni siga nikua. Noda briefing ga ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kerei keda meda na toso mai. Da na brief vakalekaleka sara ena yakavi vinaka ni siga nikua. Vei kemuni na sarasara tiko mai ena yakavi ni siga nikua, neimami masu me na vakalougatataki kemuni na Kalou na vanua ni sarasara mai kina. Noda vata na vakacegu ni Turaga ena yakavi ni siga nikua. Ni tei moce toka mada.